Fransi media kote do ano panami akero pipar piglo nilito jasmet ini ningarong pig nai atema SSDF abangso Karbianglong West Karbianglong lapian di Mahasora depan kado kawe isi ingtang kring regional political party itu amahang ketek kono ini kedamtang ke EPHLC lo situ nang itu mana nang sini pentar biang lo orang tu mana nang sini EPHLC lo klaim tambom pun kami nili ingkam posisi aja kaduk kami klaim pun pemelo kami haladan ajahat isi ini kaca tonte happy party janang bom amasi nili pan kaduk kami kedamtang hud akoy nang pilo ajahat allegation nang itu media long kan nili cetan lo lapen api nili methang matame jai sarlong ta chethanam lo satame without sokos notice ta nang pipe lasan sene pan expel lo jai saramat ke sokos notice an ke pisenang tu satame halada BJP lapen alis agent to halada mange sokos notice an pilong lek tu laan amas na expel lo na expel le pen pipe ke pulang lo ta pilang ini kabatai media kami growing tung dadalo amas ini tung kaduk kami cingki cingwai lo apa yang pini elak hello Karbianglong konstitusi do ana tung kami je isi nanglipan lapuson nang ka expel ke ning duk lo lapen itu ning oil lo chip dia on esak ka party ke lason ke upia kaya kami tempo maposi hala omra tung nang pulo amas ini tung kaduk cingwai serpensi che don mensi pini ke SSDF labang sama hang itu petik pondok. Pen itu makin manggil hello. Number 1 lagi Karbianglong. Angkampi akar IRGD. Artikel 248 labang so prabjin pen implement yang ji. Itu labang semet akar ilah hello. Nomor ini bang hello 6 itu kepang tak. 6 itu panang pidel lo. Setame itu mah pan Karbianglong long. Lason si long lek kera itu baron selam pemene lapen long lek kera raikon chip ajak pong kami pernah job ini kece kembe tu bahera angtan mengerang dak nang cerai bom lo lapen langsung nang cerai bom pernah job nono tu nang cedan bom itu mah hal tu nang cesong lo herere dia lo nanti nasi non jaseme nasi dulu bang itu implement serak nanti nili ka chuning ri po bang ke to bom akor me to ba muni tumle sabang SSDF asong mele council tari mo sabe nili tum 6 dulu bang ke implement serak nei bang ke tum ke ni ngar do se thap thap nomor ke non Karbianglong risto jang tu goreng awar sai ka be pena jo angtan ko to bang tum hala tu ma song bensi goreng awar sai ka videt atau phan koson pesila to phan ke pejok thekpo halaya ki sung ben koson situ ke pejok thekpo lahaya puthak sini tum jasmet HSDF pen ke nitum ma isu la hello hala tum han pejok nei la hala tum han mesen awar goreng awar sai pinengi angtan ke chongda dang to phan hada angtan pedo dera itu methang Karbia ang long che van thu pe la to phan rengdok reng ni pen achor somar pen pedulong nei li border issue non itum chethailong lo pu Meghalaya Nagaland Hojai lapen de Nong district Golaghat district sariu ale pen nami itum border issue bharia homoisa du isi ki third hip people non ana claim theke dalo Karbianglong autonomous council ke chari bom non ke chari bom atum just met border ko people non anda labangso border issue non anda do bom people si charbo bom people si itum permanent issue itum ko pipasi permanent solution pipasi itum claim theke da lasin nilitum HSDF pen ke jongsi nilitum jongsi council ke chari long opode lahai anan itum isi ki third hip pen ki third long pen labang so border ISU long anan nilitum kami claim pon ni bhasa ke mang pon ho chutiki ana jasemet agriculture na tu non agriculture department ke dotan kurur tangka nang lada hai ke bai nang jia por hut power tiller people
Haku mana ni atum amen si klangi lah dah. Ke long bek dengan atum long lik. Lapen ini tum ke zoom cultivation si ke claim rong tum la karbi tum ke. Rit si ke claim itum inglong rit. Hala inglong rit ke pana koros ta pipe. Ke nonga koros ta pipe. Karlu koros ta pipe. Kacorodia koros ta pipe. Nasi ni tiduk de dera lah. Lasi agriculture pukala hidi long ni ke do chor tom hala ke lang ning gali. Di hala alang litum officer sa tuman nami in charge la iya matuman na chini lo karbi tum side lo je karbi tum ke inglong ari choklen da tulo hala tumalong anak kelang nun itu ma duty du lahelo lasi itum justment lahaya pansin itum ake mang po hal hai ke pacing kurji pansin Tante pinin na